Their evil plan don finally backfired against them. They did not expect that it's going to be this way. They did not know that it's going to be this way. Now, if God is fighting for you, and you are fighting for yourself, and you are doing better things to yourself, and you no dey look Uche face, God will continue to bless you. My people, grandfather and the children in tears right now as we speak, because all their plan had failed. Now, na dem go pay for what they did to Queen May. My wonderful people, I greet and salute all of you according to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly smash and hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Not forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video. Try to dey leave your comment for comment station. Please, before you watch my video, thumbs up my video. And if you dey watch me on Facebook, I beg press the button that said follow, share, comment, and like as well. And if you dey watch us on TikTok, I say thank you. I appreciate all of una all the way. TikTok people, I beg make una dey share and follow us as well. When it comes to Obi is a boy matter, which is yo, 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 grandfather Ebubedike one, we dey follow them bumper to bumper. We no dey leave anything behind. Now, this is what we call family battle. This is a family fight. In case if you don't know, who go win this fight? The thing wey dey surprise them is that Queen May refused to back off. Queen May is not backing off. She refused to back off. That is the problem they are having. So they dey ask themselves, why will Queen May refuse to back off? Wetin Queen May gets to do? Why is she doing this? That is another thing. Now, as all of una know, that Queen May was young when they married her into that family. Queen May refused to back off. And I'll tell you the reason why Queen May refused to back off. Queen May say, una don already kpai my pikin for this property matter. When I tell una say I wan leave, I no go marry una son again. He say he go meet grandfather one to one. Tell grandfather to hand over everything to am. And grandfather warn her, she no gree. She suspects that is the reason why they kpai his son, just to teach her lesson. Now she come say after wey they kpai her son, she got nothing to lose anymore. He say no be say they only love all children o. You dey love all your children equal, but that her first son, say she no dey use am dey play with anybody, even her first pikin, the girl wey dey support am for everything wey she do, knows how him mama love that pikin. And grandfather knows. Obi is a boy knows. Say na him papa, which is Queen May papa, na him pass him first son come. Because they say na when he born Daniela finish, wedding don finish, everything. Na after some time, na something happen. It's like she get belle or something. I don't know how the story dey. But they say he see papa in that boy. He dey call that son him papa, and the boy dey behave exactly papa, that he dey take care of him mama pass any other person in that house. And they know. So Queen May say for them to do that thing to am, that he will never, never forgive them. Never forgive them. Never. And he no go carry property give them. Lie. Instead of you leave that property for them, he go sell everything off to give am to the orphanage home. When grandfather hear that one, I say, eh? He said, yes, yes. Now, my country people, wahala don dey o. Big trouble e dey for ground right now as me and you dey talk. Who no go, na him lose. Only the person wey go, na him know. And that person na him go tell us how far. I laugh with Indian language. Cha, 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 cha. Una never see wetin dey before una. Now, make I move to the matter wey carry me come today. Grandfather, you and your children are go plan to set Queen May up for her own company. How far? Una go set her up for her own company. Una wan take over, abi? You want to be in charge of somebody else company. The time wey dem carry that company give you, Obi is a boy. Did you run it? You finish everything. All the goods for warehouse was gone. Because you dey carry the money dey give women. Any money wey dem sell, wey go take apply new goods, you go use am give women. You dey carry flashy car up and down. You dey do big boy everywhere. Dem no know say all this thing wey dey do, no be you get am. That everything belong to your beloved wife. You did not tell them. Your own family sef no know, just to see how Queen May good. All the whole business wey dey come, dem say na you get am. He said yes. Na you get am. He put you in charge. Still yet, it was not enough for you. Una want to kpai this woman. Una dey drag her like I better pass my neighbor generator. Ogene. Wetin Queen May do? Wetin be Queen May offense? If they ask una now, wetin una go talk say this woman do to una? Una no go see anything talk. My people, wahala don full everywhere now to talk. Because grandfather with the children don do meeting. The supplier of Queen May, they first of all go block am today by sending a fake email and letter to them. Just like that. Just to paint May black. They dey jump from one company to one company using Queen May letterhead company. Who does that? They carry Queen May, they go from one native doctor to another just to bring her down. Just because she don pass una and she refused to work with una and she refused to see una and she refused to recognize una. Finish. Now una say una wan kpai this woman for nothing else. My people, carry them sit down now, ask them question. Wetin Queen May do una? Nothing. They no go see one thing talk. Say true true, na wetin Queen May do us be this. E no dey. They have nothing to say about Queen May. But Queen May no do them anything. But make we still leave that one for one corner. So grandfather call his first son, with Obi is a boy. Sit down. He said they're supposed to take over that Queen May company, the one wey dey for Enugu. Say you're not supposed to give am back to Queen May. Na force, na dem force am. He no know why he carry am give May. Say he not supposed to give am. And they say, yes, it's true. Say they're not supposed to carry am give am. So how do we do it now? How we go fit collect am for him hand now? My people, na there the problem dey. Na there wahala dey. They come say, okay, they know somebody wey dey work for the company. Him go follow, book an appointment to go and see the person. And if him reach there, say he know what to do. Na from the man office, say na there him go strike. My people, you see wetin dey happen? From the man office, na there na him go strike. Na him come say, oya, call the man. Obi is a boy come call the man. Oga, he say, yes. How family? Say, fine. He say he wan see you. And the man come say, him dey office. Say he go come see am for office. And the man come say, it's not a good idea to come see am for office. He say he go come where you dey, he go come meet you. He said no. He said, make he no come meet am. I said, are you sure? He said yes. Now, my people, wahala wey dey for the matter be say e no get anything e wan discuss with this man. E wan just get entrance to that place with the brother because they carry something follow body. If papa give them something, I don't know how they call am for English o. If you put am for company, if you put am for company, the company go dey fall small small. It's kind of a charm. They say get a special place where they do am. That charm, they bring am from Senegal. They say they very, very expensive. You no fight the person, no. You no do anything, no. But you go carry the thing put inside the compound. If na house sef, you want make the house destroy, you go put am for the house. People go dey pack. If na tenant dey before, tenant go dey pack. They go dey hear voices. Things go dey disturb them. Calamity upon calamity, some they go lose their job. They no come fit dey pay rent. Before you know, they go come pack. Before you know, if other people enter, they come, anybody enter the house, they come dey get problem. They say people dey do that kind thing. Bad juju, na bad one. Na e be. Now, the problem wey that thing get, if you bury am, you not supposed to see outside. If you put am for somebody office, the person not supposed to find out. As anywhere you put am, you go dey there. You no need to find it. If somebody find it out, it go become problem to you when you do am. So Bizzy Boy now call them, saying they come. The man was kind of shocked and surprised. He don't know the reason why he dey come find am. He don't know why he dey come see am. So wetin he do? Because okay o, wahala no dey. I know wetin I go do. Na I come pet the man. He pet the man well well. You see wetin he come do? The man come invite us. Okay, make he kukuma come. Say they get meeting with am. I say, but Queen May no see they enter this place. He said no. They want to talk man to man. Now the man come say, I don't think it's a good idea to come to Queen May company. He no want trouble. Now he say, no, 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 no. Say they no dey come do trouble. They wan give am business proposal. Make him talk to his madam, which is Queen May. So no be say they wan follow am do trouble. No, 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 I don't know. Say na him and the elder brother even dey come sef, say no trouble. The man dey no want it. But wetin these people no know, they think say everybody na yahoo yahoo. They don't know say some people galas. Some people actually hold their self. Any charm, any juju you want to bring for them, it must backfire against you. E no dey work for them. They don't know this man. This man na a gala man. It's not ordinary person. Before Queen May put that man for there, una supposed to know say for the pastor and the family to choose the man to dey control that company, that means there's something they saw on him. They know say that man go carry that company to another level. And they say since wey Queen May put that man for there, everything is working very well for Queen May. He dey pay money in time. He dey give report. Everything wey dey happen, nothing to hide. He go collect his own, he go give una una own. I go pay am his salary. He's working very well for the company. He's bringing features. He's bringing things. Wetin Obi is the boy could not do in 10 years. They say the under 1, 2 years, this guy don do am. If you read that company, everything is working very well. Una dey hear me so? So now, the problem wey e dey for ground, as you speak, now they wan enter through that man. So I no think say the Ajurese, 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 who is this person? They did not ask question. They just want to go there and try themselves. Which they hear we. Yeah. E dey with them go go. They did not see this coming. They did not. So now, the thing funny, be like say e not funny. The man suspected the phone call. He body tell am say, "These people that is coming to my office, I not trust them." He dust everywhere, check everywhere, lock some places. So dem no go fit enter. Na him invite them. As they come, the brother dey there. Obese boy dey there. They carry two of their children follow body. Two of their koti koti follow. Na him go say, ah, I no know say na full house o. I think say na one to one. Me and you. And your elder brother. He said, no, say he wan make everybody bear witness. You no know say they wan distract am. Na him they come enter. Come say, okay. The reason why they call am, they know say na him dey manage Queen May business. Him brother get one company wey just open. The place wey for dey bring supplier for Queen May, whether the man go fit give them the company, make the company dey supply them too. Like I said, your brother dey open this kind of company. He never even do research of people wey dey supply people. So then anyway, this is phone number for so so company. This is phone number for company. So the man come give them another company wey dey supply that kind of a thing, but he no give them Queen May own. He give them all the numbers wey dey supply those people. So dem come dey think say na those people wey this man give them, na him dey supply May. No, no be the people wey this man give them dey supply May. So as they dey talk to the man, one of them answer say, where be the bedroom? He go bedroom. One say he wan make phone call, where downstairs. So they come share themselves within the premises. Obi is a boy. That pikin dey there, and the other brother, they come dey distract and talk to the man. So they were arranging and doing everything. The man just dey laugh because he know their plan. He know say they no come here to come do anything. They come here to come scatter everything. And it backfired against them. I no lie una. They cry. They see am say kake leather e different. They come share themselves to distract the man. And the man know exactly what's happening. So the man come give the number. They come finish. The rest who go bedroom, go bedroom, don come back. Who go make phone call, come back. They dey everywhere. They come come. So when they come finish, na there. Like us, okay, oh. Thank you, thank you very much for your time. Say they appreciate am well well for wetin he come give them now, that he try for the information. They come greet am. The man come say, "You guys are welcome." The man come do guinea. The man come dey look them. Immediately they comot for downstairs, they go. Now the man carry his own pot come out. I no even know say the man na Igbira or Ikande. I no know say they call the people. You get one church wey be say they dey barber their head each half. He say na the man dey go. Now the man begin dey invoke. The man begin dey invoke every juju, every chair wey they planted for a company, everything wey dey for this company, everything wey the Obi is the boy and his brother and his koti koti and his pikin back to sender, make e come out and enter a table now. He called the security man to lock the gates. Nobody move. Hey, they say you need to see wetin happen today. The man started invoking. He started invoking everywhere, begin to catch fire. Everything wey they planted. The one wey they put for bedroom. The one wey they throw for toilet. The one wey person wey wan go pick phone call, we go back here, go plant. All the old juju land for the man table. Bam! The man said, "I knew it. These people don't know me. And una think say una know me. Una do this, una no ask question before coming here." He say, "Now I carry juju, now I come downstairs." They say, "Papa, papa, papa, open the gate." Now he say, "Oga, say make we lock gate." Now he come, now he tell them, say, "Come. Everything wey una carry come, now do not take it back now." They say, "Wetin?" He say, "Ah, all the information wey una carry come here, una supposed to take it back, your property." Now the man carry juju, pour am for car, all of them run come down. They begin scream, "Ọkụ, arụ niile na-agbakaziva." Say, "Very good. Una no know me. You come plant juju to fall this company for my hand. It's not under my watch. That all man may. It's not going to happen." They say, Obi is the boy, elder brother say, "This man have killed me. He has spied me. My own is gone. Papa, oh, help me." Say, "Very good. You have not seen anything." So this is just the beginning. Oh. That thing go deal with una gbogbo. He go deal with una. Go go. Oya, open the gate and push these people out. Say na dem come open gate, come push them. So yeah, they comot. E don backfire though. They are sick right now as we talk now. They don't know what to do. They are confused. Follow me, share this video. Love and like it. And I'll see you guys on my next video.